Don't worry. All right, welcome back, my guys. Na still the Good Morning Naija show, and we still dey here for studio. I promise una say a lot of things we go get on top the show this morning, and today, yes, we get one very, very better guest wey go join us take discuss very, very important issue. Nigerians dey always dey talk about this one, say which way, because e be like say we like to borrow, but the process of payback na wetin we dey look say, Nigeria, wetin we go do, how the matter go be. So this morning, we get better person wey go join us inside studio. Na the MD, Jindu LLC, and Madam Bisi Akintayo. Madam, welcome for joining us this morning. Thank you very much. Correct, correct. Thank you. E good say you come. Make we settle this matter once and for all. Make Nigerians know as the matter dey be. Absolutely. So let's even start from loan, because people dey talk say for business, to collect loan no be bad thing. If you know as you wan use am take, you know, improve your business. But for your side, wetin you feel about loan first of all? Wetin your idea, wetin you feel about this loan process? Okay, just like you talk am before, loan simply means when you borrow money to do business and you pay back after some time. But you know, as e take for dey for our country now, if you borrow loan, if you collect loan or you borrow money, you go pay some little additional interest. But the truth of the matter be say, e easy to borrow money, you talk am before. Yes. But to pay the money back, na im be wahala. So people dey borrow money, but e difficult for most people make dem return the money back. But for me, for business, if they wan collect loan, for some business, it actually depends on that particular place where that business don get to. Okay. Before you go say make you go borrow money. No be say you wan start business now, now. You just rush. You go say you wan borrow money. When you no even understand the business, you no even know wetin the business really means. You just rush. Ah, this business, e better o, I go get money o. I no know the intricate of the business. I don't know the pros and cons. I just fly go bank. Bank give me money, or my friend borrow me money. And at the end of the day, e now come be say money, e no come out. The business no big as e suppose to be. Business sef, everything collapse because we no even understand the business well. So loan just be money wey you borrow, wey you comot small interest on top. So the thing wey you talk now, the way go lead me to my next question. I be say e get time wey you suppose dey borrow money. No be say business just start, you just go carry money, give me, give me. So wetin you go advise people wey dey collect loan? Which time you feel say go be the right time to go dey collect loan for business? And for business, if you wan collect loan, my advice, like our own company, we dey train people for different e-commerce business. Okay. How they go start e-commerce business. So we dey advise them, say if you wan take loan, no start with business wey you just wan start now, now, now. So new business, no. New business wey you no know anything about. You wan come go back bank, go borrow money. We no dey advise am. But if na social capital, Okay. we dey advise that one. You go find person wey get money, wey no get time, but e get money to invest in your business. And for me, we have plenty people on social media. Some people get plenty followers. True. Some people, even in their family members, they get people who get the social capital. Your own be say, make you share the idea, make you draft your business plan very well. Make you tell them about the business plan. Make it sound very okay. You don do your market survey, you don do your market research, people don understand. So that when the person dey talk, they go understand say you don understand this business, even if you never start am. You don know wetin be one plus one for the business wey go be two. You don know four minus two go give you two. No be say four minus two go give you 10. You come dey wonder. You come dey wonder. So for those kind of business wey you just wan start, my own advice be say get social capital. Okay. No go borrow money. Because for your family, you fit see people wey fit borrow you your money. Even among friends, Yes. if you make a list of about 10, 50 people in your circle of friends, you go see person wey fit borrow you, maybe na 100K, maybe na 1 million, maybe na 10 million, maybe na 20,000, depending on the total amount of money wey you need to start the business. And if you no get those kind of people for your life, e mean say you no even get better friend for your life. If anything happen, I no be say, oh, I get better friend wey fit borrow me 1 million right now, wey fit borrow me 20,000, make you go just change your network of friend, because the kind of friend wey you dey follow determine wetin go follow you. Normal. So if you wan now borrow, make sure say the business don start well well. You don understand the pros and cons of the business, e don dey grow. Now you now need money for expansion. Okay. Even Even in some cases sef, you no even need maybe make you still borrow, you just more social capital. But in some cases, if you need to really expand, maybe you have plenty dreams where you want to get about 20 businesses or 20 offices in Nigeria. You want to take it global, and you want to have foreign investors, you want to have more capacity. So you fit collect small money, but make sure say wetin you say you wan use that money do, na him you use am do, so that the time wey you go use return am, e no go be drama, e no go be say ngbati ngbati. Na wetin go even lead me to this other question. And e good as you take talk am for there, say make sure say the money wey you collect, you use am do wetin you talk say you wan use am do. Na wetin come carry us come this other conversation wey concern Naija like this. Our country, people dey talk say na people dey run am like their own business, because they dey use the money, the money no dey reach everybody. Now, as e be so, Nigeria, we dey in the habit of collecting loan from different countries wey dey help us, dey help us, because we go talk say we wan use am do infrastructure, we wan build road, we wan do healthcare, this one, this one, this one. But e come be like say the money wey we dey always dey collect, the payback come dey give us plenty stress. Shey e be say we no draw out the outline of wetin we wan use the money do, or somewhere along the line, the idea fit change? Because you talk am say, make sure say you use the money wey you borrow take do the thing wey you fit do. But we know say circumstances dey happen for life, wey maybe as you don plan say you collect money, you wan use am buy XYZ. And as you collect the money, other things happen for inside the business wey you need to come transfer money go that side. Wetin you feel say be Nigeria own situation as the matter take be? Because we dey owe money and we still dey owe money. How you take see am? Absolutely. Yes, the money wey we owe. From the last statistics wey I see, over 32 US trillion. Trillion US dollars. US dollars. Na im we dey owe for this Nigeria. Na so. So my own opinion, from wetin I talk before, if you wan borrow money, use am do wetin you borrow am for. You borrow am for. But if e be like say you don borrow money, you no use am for wetin you plan say you wan use am for, look within your house, within your country, within yourself. Wetin I get, wetin my country get, wey we fit now dey monetize, so that we fit pay some of this money back. See Dubai, for instance. They go show you sand, only sand, and they go show you picture of the one use skyscraper for that sand. For that place, yes. And people go come, they go come invest. We get better things pass Dubai. Yes, o. No be say I dey make mouth. Plenty. So many things wey we get for this country. If you go Abuja, for instance, you go see so many mountains. Now, if na for Dubai, you see those mountains, those hills, they go don use that money. If na Israel, people dey go climb mountain, pay money go Israel, go climb mountain. They go don use am. We have so many other things. We have rivers. We can think of what we can do. Look at what we can do to monetize that sector. We have e-commerce. Look, e-commerce industry. That our e-commerce industry alone, you won't believe that in the year 2020, 2019, we get results wey show us say e-commerce industry alone do over 250 billion naira in the logistics for e-commerce. So you see say we get money for this country. We get, yes, now. So imagine if our just logistics do 250 billion. Billion. So you see say if we now take time, invest more money in those e-commerce industry, we go make all this money back. We go get more than enough in our reserve. Foreign investors go come our country, come invest. No be say they go dey comot money. Because they see say we sef, wetin we get, we dey maximize am very well. See Amazon, during lockdown, wetin happen? They made more money from logistics. More money. They made more money. So we have that logistics. We have e-commerce. You know, I mean, just in 2020, they say the money wey we, the worth of our e-commerce wey we make that time, na over 12 billion. Can you imagine? For e-commerce. Can you imagine? And wetin be this e-commerce? Everybody get phone. Everybody dey online. They dey on social media. They dey buy one thing or the other. Our government sef dey buy one thing or the other online. They dey talk to, they dey do meeting for Zoom. For Zoom, dey make money. Yes, now. From Nigeria. Yes, now. Which one we don create for Nigeria wey dey make money from other people? So we get so many things in this e-commerce industry. If be say we put money, even if na small money of the money wey we dey borrow, to restructure and to plan our logistics and e-commerce industry and see how e go dey benefit the country. Because most of our Nigerian people na so so buy, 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 buy for internet now. So Either they dey buy course, they dey buy beans, they dey buy aso ebi, they dey buy jewelry, they dey buy everything. Yep. Yep. They dey sell website, they dey do graphics, everything na for online, right? Pomo sef na online, you wan buy am. So if we invest in that industry, guess wetin happen? We go make more money. And that's why for my own company, we dey sensitize people. We dey train people how they can now make money for that e-commerce industry, because not everybody wey dey e-commerce anyway dey make money. Na true. But na true. But at least you have more people making money than the ones wey no dey make. Yes, and now we call e-commerce the new oil business. Na so, na the new oil money. Na the oil money be that o, because as e be so, everybody don dey enter that sector, and e dey productive, and e good as you take bring am up as point, because a lot of people still dey out there wey get businesses wey never even think say they need to even channel am via this, the direction of e-commerce sector. And you don talk how much this e-commerce sector dey make, and as e fit generate income for the country per se. But as the matter take be, make we just wrap am up here because of time. Which advice, as you wey be expert, so you don look the business angle of am, you don see how people suppose fit dey use loan dey generate more income to take fit survive the payback? Because as Nigeria be, I know say we go still dey pay loan wey we go collect today till the year 2050. No be curse. It is not a curse. It is based on the statistics wey we dey see. We go still dey pay loan dey go. Interest go dey enter. So you wey be expert now, wetin you go advise the first individuals wey get business, wey wan enter to collect loan, and the country at large? Wetin you fit give us as advice? Wetin you see? Okay, I go start with individual. For individual wey wan borrow loan, I don talk am before. Make sure say you don know your book very well. You don know the business. You don sabi am. So we no go get a lot of suicidal case in Nigeria anymore. So if you don know your business very well, make sure say the money wey you wan collect, if you give bank 10 months, say na him you go take return am, make sure say within 6 months, you don do your best, say make you make the money back. But if you know say your business never grow, there are a lot of plenty online money borrowers wey you fit find online. So go use those ones. They no go give you wahala and hypertension like bank. So just carry your bag and your property, go meet those ones. Or make you look for social capital. We use other people's money to run our business and to make it grow and get to that particular goal wey we don set for ourselves, financial goal for business. So for our country as well, my advice for our country be say, in as much as say we dey borrow this money, dey borrow this money, because na another money we don Ah, we still wan borrow now. And we wan borrow again. They say 2.1 trillion wey we wan use take do some kind things. Na so they dey talk am. I just hear that one sef just recently on news say we wan borrow another money. So if we borrow this money, the one wey we don borrow, wetin we don use am for? So this one wey we wan borrow, wetin be the evidence say we go even use this money, make another money, return the money wey we don borrow, part of the money, so our debt go reduce. So my advice be say make we use wetin we have. We have a lot of things. When there is problem, it is an opportunity to make money. So we have a lot of things that people are saying is a problem in Nigeria. Make we solve am. People go come, they go invest. People go come, they go give us money. They go dey beg us with money. Now, no be us go dey borrow. So my advice be say make we look in house. When we look in house, wetin we have, e dey okay. Make we now use those things, build on top am. And make we also focus on this e-commerce, because this e-commerce na the way o. If we focus on this e-commerce as a country, and our country support people like us wey we dey do e-commerce, and also make sure so many people wey no know about this e-commerce thing, because some people still no know about e-commerce. So if they make them know about e-commerce, say for this e-commerce, so if your business no dey online, you no dey business at all. So make you just find a way, put your business. Those market women, if they put their business online, they teach them. They dey WhatsApp now. They go make more money. They dey make money for WhatsApp now. They go make more money. So make they just channel all these things in the right direction. Una don hear am. Una don hear am. E good say we don get this conversation this morning. Madam Bisi, thank you for joining us. So it makes sense. And all these points wey you don put so, people, I believe say una don hear word. Make una sharply, sharply tap into these ideas so that your business, you no go talk say na loan wey you collect, na im come kill am. Madam, thank you for joining us this morning. Thank you very much.